za madhehebu weka pembeni, sera za dini weka pembeni, chukua sera moja: acha dhambi, okoka. Acha uovu, okoka. Ndio maana waliookoka ni wachache, maana sera ya Yesu ni ngumu ya kuacha dhambi. Ndio maana hata hapa tuko wachache. Kwa nini? Kwa sababu sera yake ya kuacha starehe, sera yake ya kuacha dhambi ni ngumu. Kuacha, yani ulikuwa bibi mdogo uache mume wa mtu ni ngumu. Ulitegemea gongo maisha yaende, okoka, acha gongo. Sera ngumu, lakini ndio sera iliyobeba uzima wako, lakini ndio sera yenye usalama wako, lakini ndio sera yenye umilele wako, maana ni sera ya utakatifu. Acha dhambi, okoka. Acha dhambi, okoka. Unajiuliza, mbona njia nani lipia kodi ya nyumba? Okoka, kauze viazi, kodi ya nyumba utalipa. Okoka, kachome mahindi, Mungu atakuwezesha, maisha yataenda, kuliko kuwa bibi mdogo anayekwenda jehanamu, kuliko kuwa bibi mdogo anayekwenda motoni. Geuka, fuata sera ya Yesu, acha dhambi, okoka. Sidanganyike.